Nos ta bezig buscando mi ruman door cu el a bay di cas banda di 10 dia pasa. E ta mucha homber cu ta hopi trankilo, hopi introverti, ta keda hopi na cas, tin problemanan di salud mental y el a just bay for di djaranson, nos no sa nada di dje anochi, pa djaweps ya nos no hañ'e mas. Y a pasa 10 dia caba cu awe cu nos no sa nada di su parada, unda e ta. E mester bebe medicina diariamente pa por tin su mente trankilo. E no tin cuminda, e no tin telefon, e no tin sangre riba dje, e no tin paña pa cambia, dus nos no sa nada di dje pa 10 dia. Ta un situacion hopi alarmante, hopi critico. Ta straño, Pedro ta un persona cu ta mas tanto, manera mi ta splica, un homer, ta keda na cas, e no tin hopi amigonan, e no ta socialisa hopi, door di su problema di salud mental tambe, e ta hopi sera na su mes. Kico bo ta pensa cu por a acontece esaki? Nos no ta sigur si por ta e no a bebe su medicamento of por ta el a haya un episode of un psicosis, anto esey a causa pa e haya por ta pensamento den su cabes cu no mester ta einan of pa scucha cosnan cu no mester scucha, anto por ta algo por a bis'e a bay di bo cas of algo. Mi no ta sigur kico exactamente por a pasa, di con el a pone ya pa bay, di con kico a pone sinti asina, pero si mi ta pidi hende di pueblo di Aruba si nan por yuda nos encarecidamente pa haya Pedro. Si por ta nan ta wak algun caminda, si nan sa di su parado, si nan a tende un amigo, un amistad of algun persona bisa algo, pa just yama nos directamente, yama polis. Si por keda al tanto un par di minuut, ban bisa maximo 10 o 5 minuut, Aruba ta chikito, nos lo yega lihe, pa keda na liña pa wak si ta e of si no ta e. Te nos ta haya hopi lead trails, pero nos no ta hayando nada ainda unda nos ta yega anto nos a wak e of nos a haya un filmage of un cut di un tape di security, pero nos tin hopi positivismo, anto nos ta spera cu nos ta bay hañ'e hopi pronto. Pedro a sali di Ponton, e area di Ponton na altura di Wema, anto bra ultimo biaha cu nan a bisa nos cu nan a wak Pedro tabata banda di Barcadera, banda di Seamart, banda di Well Well. Esaki ta e ultimo lugar nan unda nan ta bisando nos cu nan a wak e, pero te awor nos no haya algun comprobante, algun tape di security, algun portret cu hende tuma di dje wak esaki ta mucha homber of no. Ainda nos no haya nada di asina, y ora nos ta keda tambe cu e duda si esey ta Pedro, si no ta Pedro, unda Pedro ta, unda, kico ta haciendo, kico ta comiendo, ken ta yudando, con ta haci sin su pildonan pa su salud mental, pa e por keda bay, pa e por keda trankilo. Nos a bay polis, nos a warda e di 2 dianan pa nos por a pone e report, denuncia, cu Pedro ta missing. Anto bra, ya despues di esey, nan a duna nos informacion djamars cu djabierna pasa, nan a haya su tas cu un par di telefon, un par di headsets, un horloge, su paspoort, riba lama. Un turista a hañ'e na Marriott Surf Club, a duna na security. Security despues aki a informa e polis, y despues polis a bin informa nos. Nan sa di e caso, ya nan tin man riba dje, pero esaki ta un caso cu ta hopi critico y mi eigenlijk no ta ya completamente sigur si nan ta enfoca tur caminda of tur dia pone parti di nan, por ta nan por coy un weekend of un djabierna, un djasabra pa yuda nos, pa busc'e, pa wak si nan por haya nos. Mi no sa si por ta nos por haci un llamado na minister nan, por ta nan por yuda nos hisa un chopper pa wak si ta por ta patras di isla, un lugar para, un lugar pega, por ta e no tin awa pa bebe, el a keda algun lugar ta flauw. Nos no sa hopi cos nan. Mi no cu ami sa, well, ami mes a bay tur caminda, mi bay patras di isla, mi bay banda di lama, mi bay den stad, mi bay den barrio nan, mi bay den centro nan, mi bay hopi caminda, mi bay hospital, mi bay brandweer, mi bay yen lugar nan pa nan por yuda nos, pero eigenlijk no. Por si acaso lo por a wak Pedro algun caminda of si por sa di dje, pa por just avisa nos, yama nos, por ta keda na liña un momento nan wak e, si bo kier bo por acerca na Pedro. Pedro no ta peligroso, Pedro no ta un persona cu tin un record di husticia of cu yega di haci algun agredimento na ningun hende, ni nada di esey. E number nan ta 699 9025, 736 7766 y 565 3225. Esey ta e numbernan. Encarecidamente nos kier pidi tur e pueblo di Aruba si por yuda nos, si por wak e, si por scucha algo, si por tende algun noticia, si por sa di dje, por ta nan no a wak e awe, pero ayera, anteayera, un par di dia pasa, e ta yuda nos tambe pa nos sa mas o menos unda e ta, unda e ta bayendo, den ki direccion e ta moviendo. Nos lo ta hopi aprecia cu cualkier persona cu duna nos algun informacion. Hopi, hopi danki di antemano.